Hi guys, welcome to Tiri. Hi, hello guys. Kadokave aphan setame nanglitum aphan kardom pajirlo. Lapu nathu ke Langmir Mulir Taso Timungpi, lapu ke Nijor Hansepi. Anparke Lydia Ingti Hansekpi YouTube channel kelang arat kedo-an atum aphan, nanglitum aphan pini ke tomo nangparjuji. Lasi tomo nangparjuji ke la osomar banghini atum, lasi kolo abang to nangparjuji ne non arjuponlo na. Nangsi tomo parjuji ma nang abang lo? Ne. Oh. Tangte tomo le ako arjupon thu phila na. Hedi, ne men ke Langmir Mulir Timungpi. Ne ke nening kere pensi, kematha pensi laso tomo kethan ni. De, tangte ta. Chengponlo nang de. Ne men ke Langmir Mulir Timungpi. Anke ne isi atomo than ni de, Doraemon pen Nobita akahani family isi. Tangte ta chengponlo nang de. First ko he family isi he. Nobita Doraemon atum he a family isi. Ajirpi ajirpo atum ta dolo tang. Anke Doraemon Doremi lahai atum he hedi, Rebi atum hedi ne he. Ha Diphu apar along kejoi dam ta ho. Anke latum Vishal ta dam, anke ne ta dun-etlo ta ho, anke Lijer ta lo. He ne. Anke Nunu Lady pen ta chetong loklo ta ho, Nunu Somna, Ong Ong Solomon. Anke lahai atum pen ta chetong loklo, anke ne hedi, la Nobita atum aphan ta ne pachinilo, latum aphan de. Anke sita lake binong kalinta. Anke he, laso ahut he, Vishal along he, apa kave ta ho netum adet. Ke hedi poisa pi, poisa ta pi nangne ta ho anke. Anke he, kolo so hala chip ta ke, kepachini ke, lake ne Nunu lo de Doraemon pu ya lo ma. Hatum aphan pachini he. Oh, ta. Anke. Ansi he, hedi. Laso ahut he apak ta avedetlo ta ho. Anke he. Laso ahut he, netum ke he ajat ta cholong lam lo ta ho, kejoi pen. Anke sop amonit ta avedet mati, dukan amonit anke. Osomar, akethe, apei apo atum ke ave ta ho ta. Apei apo ke he. Inutvet ta ho ne pen Lijer mama papa. Anke ne mama ne papa ta dolo ta ho laso ahut ke. Doraemon pen chetong ahut he? Anke Lijer ke laso ahut ke nangsi dolo ante? Laso ahut ke Lijer ke he. Burger kechodam pizza hai hai. Doraemon atum hang ante ma ante? Hang dolo. Ne ta kecho. Lo. In pathelai anut ke. Kecho-ong nangkok pathelai anut so. Anke Doraemon pisi nangphan nangpulo ante? Oh, nangpakethe.